amasp yeah. amaspse amaspse ama treshi shako amaspise mwe batufyupo twanyu amaspise akatemba cupo amaspaise natukwata black papar twasakwata na cisa ndonyoni mm. amaspaise namwe baleipika uboa busefwe tente bikeni moamaspaise pa kwati fyumfwike ngenama amaspaise na ime bamayobana deda mayobana mayoba debola shiteni yamaspice mupelekakasuli kenu kamelani kadimbulepo subde sub dede sosominyox imicasa ukukonka fyenaya maspice nayakwata deliverance and elingi nga namukwata ingulu ishilemishupa nga mwasansha mo fye muli binzi e, tumatspuntutatu tuma kwena ingulu yalabandamuka iy elinadelivranc amaspi alo alo basimpo ni shani mulepanga abantu icongo ninshimo capala kati njemata mwitina balyabenda ne fiso te abasangwa ne mpolopolo ninshimo capala kwati banenu uleisuka isuka fyati elin and deliverance mu maspaici te maatani ulefwayaulesitica fye abantu iwe ici icibeleineshi imisango sha bupuba emwe hey, mwe baleafwa na bamukuukulu ukulabuusha abantu ku bafwa kanshi ninshi mwaliesele umulungu onse ifyakufwa no kubuuka stopet mwikale mulesombalaka abantu atase mwaceze mwipwa wambaova sombo tuli mu ncito ulefwaa tufumye piki tukwimbaula ifyumbo munuma nangu tukubeye bibo na paanga ifwe tatufwaya umuntu uwangalila kuli aaso moace tuli mwaaso tulebomfya na maaso epali lesa apaala twana koci so. big karsl e lyo yo leletelapo umungulu mm. Ati "Tuli mwaso, mule ikalafya imuna imwe!" mulecitakwatatu amishiba imo mwa-anguka feiminwe ulyo iwe uwalepenshi ulukobo nangu akatende mwace muletashafyena lesa ne mwine ndeipibila ulefwayambwishe imisango sha kale mukalufye kalakene ka prasma namona mwakambatika mu cibumba tasi wai mwaceze mwipwai wambe ukuledonsomoka donsomoka mwi lyashi ninshi naumonati o apa bakastoma balamba ukukolongana atase mwace ulepoosa imilanga mu ncito ya ba simpo dila zona mwacewe wendele na kawate fwaikweyampwa ne bondwe waesa mu kubilisha Shan iyo shanishani walya shani awa sori basimpo ifye twasaalwile incito yenu

sho <mucho> watoloka shani baundary ya mucinshi mwace ninshi wibikilepo shani mwaca inkulanga katema taundangile kalense ine fi ifipendelanga abantu abaleshita wamba shani ukuipanga budaki mwace ukwate o umucinshi mwace wilaisuka sana mwaice uleisalakwakanwa wilakaleka kaleisuka sana kwati cibi ica ku polisaliooeik <mucho>

uleso mawe amabwe ulesokola ne myunga mm, pa numa basimpu foku myesfye ukucita abo paleci imitwe shapoopa Yo ena laifi iyo tee ti twikale katuishi fye uko mwaimwe mwaceze mwipwa izurura. kuno kure itutu ni combone wamba kuleitutumuna nge lini bapoosa muli saradi kuno abantu vonse baliaza ati tomato na onion fyalipwisha kale ilyashi bolefwaya ukulya ifya kulya fya amaspaici ninshi nabakucitako imviti ku weding nangu ku chickini party nomba kwanshi wa cisa ulepita ulepanga icongo nga walishiba ati te cibacita amaspici kuno naciba fye muzengu ati ndozoleko tawa imbone amano ya bu 14 nga yalilompoka mu mitwe yenu nomba namona mwalibelela cipileba ongana loiko na, na fipapulika ifyafi fitengwe o oh so mwacisafye mu matawa balimulepita mu musebo ne congo bisebise pongomokizo muleshupa nabaici tamwishi bani ba grad 9 balejoba umwaice mm, muleaza tawishiibe ati pongomo kizo einsigino natisamukudumuna icimwaicecimelani apa pang'andapa ap. palbanadede mm, basimpo muli bacibele shaini ime mudonse melani insu pana bakamba indimali abene lekambatumine fe nitumo nenga walape kala mwaceze mwipwa katumine foninga ulefwaya kaichampione uko ninga tina tulye tubantu twalipwa twale tu momwakale mwakaunda alo mwaceze mwipwa awacitabwino ah, ukutuma niwabo na ca bwayana ukutumina so, hmm, apa so uli kwisa m bakamba para mupepe apa pala amandayapalamena apatukalizi

but balabombela ukuli konse mukalamba wandi nga nakukwata ifintu ku south africa kukuletela ku zambia nga naukwata ifipe ku zambia kukutwalila ku tanzania mm, mwace Seriously, siriasi londolola bwino tumfwe uwashita ifintu ku mozambiqi ulefwafile ya ku congo kukuwalila uwashita fikatundu urefu ulefwafile ku cingola kukuletela ni kalekale ninshi naefika bena baba calo conse ni over, ni oloolo abantu abo bakaly ai fwa bende ifyalo ifyo a ah, capala fye kwati ubo twalabomfya mwace bat ulishi wankubasenda shi konteina sha ma-tv na mafriji bat zona bakamba nayimwini balasenda aba fimazembi fye bamaini amaranji cruisa ama ilax na bapampakanya fyafikafyena bwino e lyo nomba bese bafilwa ukusenda iyo konteina iya fiamafriji ne fi ama tv tiwaseka oke okay, mwace zemwipo kanshi ninshapa iya transporti ya basete manji eilefwaikafye tifwailelimono uwa ku kiliya pakaba ati nga yafika pa borda tailefwaikatakatakafuti bakamba na imwe yonse iyo nincito yabo ico cikonteine ico cikafika fye pa shipi baamba no kkiliya